zaman itu zaman perang. Jadi ditakutkan Rasulullah hilangnya itu karena diculik. Fakum namangka jumeneng kita. Fakuntu mongko ana sapa ingsun awalaman iku kawitane wong faji akang kaget sapa man. Fakhorat mongko goleki sapa ingsun abtaghi. Fakhorat mongko metu sapa ingsun abtaghi hale goleki ingsun Rasulullah. Ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta ataitu sing nekani sapa ingsun khaiton ing siji pager siji pembatas lil ansor kedue sahabat ansor libani Najjar niku sahabat ansor sing sangka Bani Najjar. Padurtu mongko muter-muter sapa ingsun bihi ing khaiton lil ansor te pager iso dilebroni. Ingsun muter-muter hal ajidu lagu baban ana ta metuki sapa ingsun lagu kedue khait baban ing siji pintu. Falam ajid mongko rantuk sapa ingsun. Faizan mongko nalikane mengkono ketika aku goleki pintu. Robi utawi ana robi, ana kanal ya. Napa? Cara mriki napa? Parit itu. Kanal air napa? Kalen. Kalen, robi unte karen, te kanal utawi cara mriko niku parit. Ya tekhulu kang mlebu apa kalen dijau fi khaiten ing dalem jerone tembok, jerone pager kebun. Min bi'rin saking sumur kharijaten kang metu. Warobi iku al-jabil iku kalen. Karena gak ada pintu anane kalen Abu Hurairah lebu liwat kalen iku fahtafatu mongko mlebu sapa ingsun kok mlebu sing desa itu apa to apa elek lah brobos sapa ingsun kama yahtafizu kaya oleh brobos apa asalaku apa musang apa cuman kopi luang pada waktu manusia wedan kopi bekasnya luwak malah larang. Jaran edan diragel. Pada waktu mongko mancing sapa ingsun ala Rasulillah. Ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Nabi munteng jero kebon niku. Abu Hurairah ana ta utawi al-Ja'i Abu Hurairah. Apa iku Abu Hurairah maksudnya? Halil Ja'i Abu Hurairah. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Abu Hurairah. Ana ta ta sing teko iku Abu Hurairah. Fakultu mongko matur sapa ingsun nggih ya Rasulullah kula Abu Hurairah. Kala dawuh sapa Nabi masanuka. Kowe ana apa? Kultu matur sapa ingsun. Kunta bena azhurina. Pak kumta fa'abta ta'alina niku kuntu kunta. Kentas-kuntas danten. Kunta bena azhurina fakum. Elok dikane iku. Kunta niku kunta. Bila salah. Kunta wonten panjenengan iku bena azhurina. Sama lah mikir mus, bagian mikir malah keliru. Kunta wonten panjenengan bena adurina, ana antarane tengah-tengah kita. Fakum ta mongko ujug-ujug jumeneng panjenengan. Fatok ta mongko terlambat kembali jenengan alena ing atase kita. Fakosina mongko kuwatir kita antuk tato ayan to den culik panjenengan gunana tanpa kita. Fakasina mongko kaget kita. Fakuntu awalaman fasia. Mongko te ingsun kawitane wong sing kaget. Saat itu mongko nekane ingsun hadal haid ing ilah kebon. Fahtafat tu mongko brobos sapa ingsun kama tapi salaf fatwa. Wa haula innas niki dawuhe kan Abu Hurairah. Utahi mengkono-mengkono manusa sahabat sing derek jagongan sedanten iku warok iku ana mburi ingsun. Ini masih di luar pagar. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Abu Hurairah ta Abu Hurairah. Ini tentang roh ilmu sing asli tentang la ilaha illallah. Oh, soal mukallaf tu soal. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Abu Hurairah ya Abu Hurairah. Wa atoni lan paring sapa Nabi ing ingsun alaihi ing sandal lorone Nabi. Kanjeng Nabi diseni wae Abu Hurairah dikek sandal loro. Ora roh ra jelas. Qala dawuh sapa Nabi idhab bina alayya hataini. Idhab budalo sira ya Abu Hurairah bina alayya. Kelawan sandal loro ingsun hataini yo ikilah sandal. Faman laki tami waro ihadal haid. Paman mongkote sapa wae laki tak ketemu sira min waro ihadal haid yasyhadu alla ilaha illallah. Mustaqinan hale yakin fiha kelawan hadil kalimah apa qol duru atine man fabasyiru jannah. Mongko seneng-seneng sapa wong nyeneng-nyeneng sira ku ing man bidanati lan wa. Pokoke kon gowo sandal kon ngumumno nak mangkola la ilaha dakhala Allah. Kita ngerti Kanjeng Nabi yo kadang aneh. Ana wali-wali aneh ana nabi ne. Wong ngomongno kalimat tauhid kok modale napa? Sandal. Dadi jazabu ilmu kuno. Makana saya kira ana wong jazab mergo wong ya aneh, kiyaine ya aneh, masyarakat ya. Dhisik ana wong aneh ketara aneh mergo liyane umum, saiki wong aneh ra ketara aneh wong kabeh ya napa aneh. Makana mongko ana sapa
Fakana awalaman lagi itu, fakana mongko napa sakni ku awalaman kawitane wong lagi itu kang ketemu sapa ingsun Umar. Pakola mongko dawuh sapa Umar. Maha tani naklan ya Hurairah kowe gua sandal mak tempiye ya Abah Hurairah. Fakultu mongko maten ingsun hatani ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bahasani bi imaman laki itu ya syahadu alla ilaha illallah mustaqinan dia qalbu basartuhu bil jannah. Iki sandale Kanjeng Nabi aku nggih pengumuman wong sing maca syahadat yakin mlebu swarga. Umar gak ambil pusing. Fadur apa mongko mukul sapa Umar jadi dua tas Umar. Kan sampean roh antara ulama mbek mubalek ku ben beda. Dadi wong sing dualil ngawur ku cara zaman Siti Umar jotos. Bena sajaya antarane dodok loro ingsun. Fakhoror tu mongko terjungkal ingsun isi kedua bokong ingsun mesti nganti terjungkal. Jadi dijotos nganti napa? Terjungkal. Pakola mongko dawuh sapa Umar, irji ya Abu Hurairah. Kowe ora salah dengar, saya balik. Terus ini konfirmasi, ayo balik. Tenan ta ora Kanjeng Nabi gawe keputusan ngene. Farajatu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa'astu mongko tumadang ingsun bukaan hale nangis. Balik ben nangis sing berdijotos. Wes ngono waro kibani lan nututi ingsun sapa Umar dadi diborong-dorong Umar dijugung-jugungno. Faidan wa ala asari. Umar jebule melok ambek jigungi kongguri. Ayo nang balik pase piye? Faqala li Rasulullah, "Mala kaya abroh ke nangis ana apa?" Nabi tenange. Kultu laki itu Umar fa akhbartu billadzi ba'astani bihi. Fadurfa bina satya durbatan qaratul isti. Wah, gara-gara tugas jenengan kok dijotos Umar. Terus kala dawuh sapa Kanjeng Nabi irji, yo apa-apa bali. Berarti jotos malah kono. Faqala lagu Rasulullah, jebule Umar mboten mriku. Faqala lagu Rasulullah, ya Umar, ma hamalaka ala ma fa'alta. Ma teopol hamalan dorong apa ma ala ma fa'alta. Main pukul karep piye? Abu Hurairah tak kongkon aku nggih pengumuman kok kowe main pukul karep piye? Qala ya Rasulullah biadi anta wa ummi demi bapak ibu kula. Aba asta Abu Hurairah bina alaika malaki ya syahadu alla ilaha illallah mustaqinan biya qalbu basyarahu bil jannah. Napa betul jenengan ngutus Abu Hurairah nggih pengumuman nak wong sing ngendikan la ilaha illallah napa dakhalal jannah. Nabi kala dawuh sapa Kanjeng Nabi na'am yo. Yo aku sing ngongkon. Yo ngongkonku yo ngono tenan yo. Dari Sayyidina Umar kala dawuh sapa Sayyidina Umar fala tafal. Mbok nang ngongkon ampun ngoten. Ben sampean ro niki kate ulama ben ro. Ben asal usul hadis mangkola la ilaha dakhalal jannah. Pak ini mongko sak temen ingsun aksa iku kuwatir sapa ingsun ayat takilan nas. Ayat takilan ento pasrah sapa anasu manusa alih ing atase kalimatul haq utawa kalimatus syahadah. Fakhol lihim ya'malun. Fakhol li mongko ngembarno sira, membiarkano sira Kanjeng Nabi ing wong akeh ya'maluna hale padha ngamal apa anas maksudnya mbok biarkan manusia itu normal, ora usah duwe akidah-akidah sing rawan nyesatkan. Jadi Kanjeng Nabi kala Rasulullah fakhol lihim yo beno ngono. Niki kula namaca hadis kali. Hadatsana Ishaq bin Mansur akhbarana Mu'adz bin Hisam qol hadatsani Abi. Angkota qol hadatsana Anas bin Malik. Ana Nabi wa Mu'adz bin Jabal radifu ala rafli. Pas Mu'adz niku goncek Kanjeng Nabi. Ini maksudnya unta sitok ditumpaki wong loro jenenge goncek. Qala dawuh sapa Nabi ya Mu'adz qala labbaika Rasulullah wa sa'ata qala ya Mu'adz qala labbaika Rasulullah wa sa'ata qala ya Mu'adz qala labbaika Rasulullah wa sa'ata qala ma min abdin yashhadu alla ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh illa harramahu wa 'alan nar. Kecuali Allah ngaramno mlebu neraka. Qala dawuh sapa Mu'adz ya Rasulullah afala ukhbiru bihanna. Ana ta ora nyritakno ingsun dia kelan hadil kalimat to hadhi tafsirah ni anna sa ing manusa fa tafsiru ben padha seneng sapa anak. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi izan yatakil. Izan nalikane mengkono yatakil padha pasrah sapa anak. Lah niki fa akhbaro mongko gawe cerita biha kelan hadhil kalimat utawa biha dal hadis sapa Mu'adzun sapa sahabat Mu'adz inda mautihi nalikane matine Mu'adz oleh gawe hadis gawe cerita ta'assuman krana wedi dosa. Wedi dosa kitmanul ilmi, wedi dosa nyimpen ilmu. Ta'assuman krana wedi dosa kitmanul ilmi. Ta'assuman krana wedi dosa kitmanul ilmi nyimpen. Niki kula terangno kula sekali mukadimah. Niki hadis nggih kula bolak-balik yang diyakini ulama seluruh dunia as-sahul kutub ba'dal Qur'an Bukhari napa. Kita sering dengar entah itu mubalek, entah kiai, entah siapa saja pokoknya dari mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Wonten sing nambahi mustaiqinan biha qalbu napa mukhlishon biha
qalbu. Artinya ada yang nambahi mustaiqinan biha qalbu, sing atine yakin tenan, wonten sing mukhlisan biha napa qalbu, sing ikhlas tenan mesti dakhalal jannah. Bahkan ada hadis yang lebih ekstrim, yaitu zaman itu Abu Dzar sebagai seorang sahabat itu mensomasi. Ya Rasulullah, wa in zana wa in saraka, senajan to ya tahu gento, tahu nyolong. Nabi jawab ya wa in zana wa in saraka, senajan to tahu gento, tahu nyolong. Abu Dzar cek protes, mosok Nabi wa in zana wa in saraka ya wa in zana wa in saraka. Sampai 3 kali. Kemudian sampai Nabi ngendikan, wes Abu Dzar pe seneng ra seneng iku aku sing ngandani Jibril. Sampai istilah yang bahasa Arab wa in rohima anfu Abi Dzar. Oh 2 sari rong grumpung kandhani gak langsung mliya dari Kanjeng Nabi. Lan kula termasuk kiai sing meyakini misonu setengah sunat. Mergo Nabi wis sering misoh nggih biasa. Lho nggih hadis biasa wae lak niku maknane nggih cilaka sira wae. Nabi ku tak nerang sahabat gak paham-paham ngendikane sakilat kaummu. Siale mbok mbek anak kowe. Kok diterangno gak paham. Nabi ini Yogyakarta jadi sopan kabeh. Adanya artinya orang biasa Nabi. Ini biasa, misal itu biasa. Lah Nabi Ibrahim ini biasa misal. Ufil lakum walima tak buduna. Ufil artinya apa? Ya jancuk wae golongane ngono. Golongane wis wae ngoten. Abu Dzar bantah terus dari Kanjeng Nabi, wa in rahima anfu Abu Dzar. Oh dasar Abu Dzar irunge grumpung ya. Irung coplok ya. Dari Abu Dzar, wes coplok lah, penting lego aku sebantah. Nah ini nanti karena hal ini sensitif, saya nerangkan nanti 3 tahap. 1 dari formal riwayat, ya. Dan ini harus sampai pegang, formal riwayat. Nomor 2 kemudian asal usul kenapa manusia segampang itu memahami mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Terus yang ketiga dari segi hakikat, hakikatul ilmi, ya atau hakikatul ma'lum. Ya dari segi riwayat ini rukono ya. Dari segi riwayat itu tidak ada sebuah keputusan agama yang apapun objektifnya atau apapun benarnya tetap mengundang resiko. Ini mengundang apa? Agama Islam itu kan identik dengan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan jelas-jelas secara akurat, secara valid, Abu Hurairah jelas-jelas didhawuhi Nabi kon nggih pengumuman. Nggih, pengumuman mangkola la ilaha illallah mustaiqinan biha qalbu dakhalal wong sing yakin la ilaha illallah mesti mlebu swarga. Tapi ketika keputusan itu diumumkan oleh Umar, Abu Hurairah dicotos nanti tiba. Karena Umar mikir, wong saiki apik gelem salat, gelem zakat, gelem sopan, dan kadang nak waras ya gelem sedekah, gelem apian, nyepuro kancane barang pokoke do waras. Tapi gara-gara minimalis paham la ilaha illallah. Itu kan wong terus iso agak zakat lah pokoknya qala la ilaha illallah, masjid lah pokoknya qala la ilaha illallah, gentol lah pokoknya tetap qala la ilaha illallah. Sehingga dawuh Nabi begini oleh Umar dianggap bahaya. Mana Abu Hurairah jotos. Menawa kan Umar ya pinter nih. Jotos Abu Hurairah kan gak resiko, paling uteke sing salah paham. Dadi jotos ae. Bareng takon ning Kanjeng Nabi, napa betul ya Rasulullah engkau mengurus Abu Hurairah ngono? Dari Kanjeng Nabi, "Yo, aku sing ngongkon." Abu Hurairah cerita, "Tapi kula dijotos ya Rasulullah." Akhirnya takok Umar, "Kok mbok jotos piye?" Itu bahaya sekali ya Rasulullah. Fakholihim ya'malun. Mbok biarkan manusia itu ngamal, ora usah jenengan ajari sing minimalis ngeten malah ruwet. Ternyata nek Kanjeng Nabi ngendikan fakholihim ya nak ngono aja ajarno. Jadi iki mubalek sing biasa ngomong ngono iku kudu tobat. Iku dhisik zaman Umar kafaroe dijotos. Dan perlu dicatat Rasulullah sudah merevisi itu, tidak boleh diriwayatkan. Jadi nak ngriwayatno kudu sempurna kaya kula ngajinya nganti bar. Akhirnya Nabi kan nuruti Umar, fakol. Ya sudah jangan sebarluaskan, jangan publikasikan, jangan maklum. Kalau nanti tangkil sarang, gak ngono Gus Umar itu dari sahabat kok wani Nabi ini, cangkemmu. Umar itu ya sahabat, tapi mertuane. Boyo ngaji ku mikir ya Umar itu sahabat tapi apa? Mertuane ya. Nah, mertuane ndak dimantu sih. Gus aku mau gawe guyon, aku yo gawe guyon. Dari sahabat kok wani Kanjeng. Nabi ya Pak. Mantune apik kandhane mertuane ya nurut pasal iki. Ini dari segi apa? Ya, riwayat. Riwayat absah yang diyakini sahih oleh ulama. Ini ku Bukhari napa? Muslim. Buat takon ulama Wahabi si Allah nggih ngakon. Kalau Bukhari Muslim itu kitab sahih.
Kemudian kedua riwayatnya Mu'ad, gini ku pas nate tak ontong, tak tunggangan mbek Kanjeng Nabi dawuh seperti yang didhawuhna ning gone Abu Hurairah. Pokoke mangkola la ilaha iku haramahu alam, gak bakar mlebu neraka. Tapi ketika Mu'ad ini berbalik, yes, kalau riwayatnya Mu'ad itu berbalik, artinya ketika Nabi ngendikan begitu, Mu'ad langsung senang. Ya Rasulullah, afala ubasyiru binnas. Ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan? Jadi Mu'ad langsung ingin supaya umat itu senang. Afala ubasyiru binnas. Nah, ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan? Jawab Kanjeng Nabi, idzan yatakiru. Ojo umum nongko uang terus lampati ngamal, mau mentang-mentang tak la ilaha illallah. Ini perusahaan saja. Akhirnya Mu'ad menceritakan hadis itu nunggu mau mati. Selama mata kelerek-kelerek. Iku lagi nyeritakno hadis iku. Jadi dianggap ilmu pamungkas. Ciri utama ilmu pamungkas itu dikakno nek wong ape mati ora dienggo pidato, paham gitu. Lha sampean ngerti ini asli riwayat lho. Akhirnya Mu'ad mau kapundhut itu diceritakno hadis iku. Taat tuman mergo wedi dosa kitmanul. Jika mulai angkatan sahabat tabiin ini kira nyeritakno hadis iki ngenteni meh mati, paham gitu. Ora go modal pidato. Saiki wis boten enten etika ngoten mboten. Sing pidato yang mergo ora paham, aku yakin sing pidato ora tau maca hadis iki lengkap. Mung dene dhewe yang ngutip, sing rungokno ya tambah ora paham. Wis ora paham seneng mergo mlebu swargamu murah, cocok akhir paham ya. Jadi ku asal usule ini. Tapi teks asli tentang jaminan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah itu ngalami kayak begini. Ngalami dialog ilmiah, ngalami pertimbangan sebab akibat. Dan akan bahaya kalau manusia meyakini la ilaha illallah kemudian langsung dakhalal. Makanya Nabi disomasi Umar, fakal lihim ya'malun. Jangan begitu ya Rasulullah. Manusia biar saja. Tidak usah ngendikani begitu, mari enak-enakan. Tidak usah ngamal, mergo mentang-mentang wa sekolah la ilaha illallah. Ya, itu dari segi riwayat. Akhirnya dari Nabi sampai tabiin sampai kita, riwayat itu sampai kita itu nunggu inda wautihi. Yaitu kalau sudah mau mati, baru diriwayatkan ke muridnya, ke anaknya. Begitu terus. Sampai zaman Edan ini juga modal beda. Mulane kadang iki bener riwayat zaman akhiru kasirun kutoba qalilun ulama. Sing tukang pidato akeh ulamae mesti. Artinya apa? Agama yang sampai ke masyarakat itu kan yang versi mubalek. Karena rata-rata ulama ora iso pidato, mergo ora lucu. Sing pidatone lucu laris tapi cara menyebarkan agama bener ora tau sinau. Lah dina mlepuk ping 3 le sinau kapan? Paham? Dino kok pidato ping iku lek mutolak aku kapan? Gua boten ate pengajian teko. Mbok tangga kula ngundang pengajian itu boten ate. Mun terkenal. Boten ate. Tapi rata-rata sing diundang balik rata-rata nanti ngaji kula mesti kula nuwun tenan. Ampun tenan. Ya itu jualan kula nggih sing khas ulama ben ulama. Ulama wis mulang ngaten iki ora usah pidato. Sing ngundang dosa. Paham? Undang itu, kalau sering diundang yang tak omongi, kalau juga gambar ulama kan pidato. Tapi ini aku kersane wonten ulama sing pidato, so, karena niat ngaji ini, gak gelem ya wes. Ulama gambar, pidato ben pidato amun ngono. Tapi ya muga-muga tobat nak gawe ajaran salah. Jadi bahaya sekali. Makanya ini kembali itu tadi saya mengatakan dari segi riwayat. Asal usulnya hadis mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Ternyata Rasulullah itu disomasi Umar. Itu bahaya sekali ya Rasulullah kalau itu dimaklumatkan, dipublikasikan. Nyatanya Nabi nuruti fakol lihim ya'malun. Begitu juga ketika era Mu'ad. Ketika Mu'ad minta supaya itu disebarluaskan oleh Nabi ya jangan. Jika Mu'ad meriwayatkan itu nunggu indah mautihi saat tuman karena takut kitmanul ilmi meskipun situ tetap diberitakan tapi nunggu dekati mati. Dan cara memberitakan Mu'ad murni karena takut menyimpan ilmu. Kalau disimpan Mu'ad kan bahaya, ilmu itu tidak sampai ke tabiin, tidak sampai ke kita kan. Andai kan saat itu Mu'ad tidak menceritakan. Tapi kalau menceritakan secara berlebihan, secara arogansi, secara memanfaatkan, nanti juga menjadi Islam yang gento-gento mergo mentang-mentang wis modal la ilaha illallah. Itu bahayanya kalau diceritakan secara ngawur melahirkan Islam gento. Mentang-mentang mangko la ilaha illallah. Tapi kalau tidak ada menceritakan sama sekali ilmu ini hilang. Sehingga kita baca dua riwayat ini sudah sempurna. Riwayatnya tetap kita sampaikan tapi sempurna, termasuk pertimbangan fakhallihim ya'malu. Terus nomor 2, saya bicara dari segi syariat. Ini dari segi riwayat.
Kita punya trauma, entah itu fiktif, entah nyata, entah apalah. Kita punya trauma kasus Siti Jenar. Orang yang mendalami la ilaha illallah secara intensif, ya, entah itu disebut kalimat sodo, bosululuk, boseloko, mbah kono semua. Orang yang memahami la ilaha illallah secara intensif, itu pasti menuju ilmu hakikat. Dan menuju ilmu hakikat pasti ngalami hakikat yang khoyali. Ini ruang nontonan ini. Hakikat yang nopo? Khoyali. Dan hakikat yang khoyali ini mulai menipu. Ya, kalau sudah begitu ruwet. Misalnya ngeten ya. Ketika kulon moco ya, diskusi ini udah perdebatannya kali jago jadi jenak. Saat itu ada Sunan Bonang juga. Kamu sujud pakai apa kali jaga? Ya pakai jasad. Dari Siti Jenar. Daging kamu itu hanya onggokan daging. Nanti itu jadi bangkai. Dan setelah jadi bangkai itu habis. Kamu nanti ditulis Tuhan tidak termasuk yang sujud. Kebuah ada yang mau sujud itu bentek. Mikir kan juga. Rugi ke sujud bebadok be tangan. Jasa tem sebenarnya bentek. Orang-orang sing cerita kowe nak sujud mergo jasa itu mau sebenarnya dadi bang. Lah nak ngono sujud ning hakikat ora usah badok, ora usah tangan, ora usah sikil, yo rokem iku lho kon sujud be pangeran. Nak sujud be fisik ku rugi wong fisik sobanan. Mikir kali. Wong bolak-balik kali Joko mantan wali preman terus jadi debat pusing. Siti Jenar tahu belajar tahu meneng Irak. Yang jelas yang mulang gak satem orang menangis. Wah, uang ini menjadi perdebatan. Sehingga keyakinannya kayak Siti Jenar, la ilaha illallah itu ya wahdatul wujud itu innalillahi wa inna ilaihi. Selama ini kalau orang syariat misalnya, orang syariat itu kalau ada orang mati, misalnya Kak Ruhin mati, nah aku kan muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un, saiki Ruhin wis mate. Mate itu balik ning pengen. Itu cara wong hakikat kan salah besar. Orang mati itu tidak ada. Cara ilmu hakikat dan orang mati itu tidak ada. Roh ini tersiksa di alam fisik. Jadi ruh ini tersiksa di alam fisik. Karena ketemu ning jasate ruh. Tersiksa dulu. Aku apa mangane kudu kerja piring Jepang tersiksa roh. Asal roti memang tersiksa. Misalnya kiai pemangane dalam kudu pidato 2 jam bareng tersiksa. Roh kenapa? Tersiksa. Mergo roh ora butuh mangan, ora butuh ngombe, tapi gara-gara melok fisik. Paham ya? Lho ini tenang. Ilmu warai ya, bener. Lah kula boten. Zaman betul lho guru waras maksudnya ya. Artinya waras secara akademik karena ada referensi, ada marojek, ya. Waras secara hakikat. Kulo nu mau merasake sampean wis ilmu hakikat. Artinya saya juga ngalami ilmu hakikat. Lalu ketika ini sekarang hikam, wong rata muka safa rasa jadi ulama. Entah sekian detik ulama itu harus pernah muka safa. Biar merasakan ilmu nopo aja. Tapi ilmu hakikat itu bisa dilogika kan. Sebelum sampai secara musyahadah. Paling enggak bisa sampai secara logika. Manusia itu mulai Nabi Adam sampai sekarang itu kan punya roh. Dan roh itu tidak makhluk. Ya, roh itu tidak makhluk. Ketika roh itu diletakkan di jasad, dia itu tersiksa. Karena ketika dia ke jasad fisik, namanya mengalami keterpisahan dengan yang abadi. Dia ini ning jasad fisik tersiksa. Karena dia harus di alam yang kasat mata, alam multi. Tersiksa. Ketika dia tersiksa, melok ruhin, akhirnya mangan kangelan, akhirnya lesu mangan. Padahal roh gak butuh mangan, perlu dicatat roh gak butuh. Ya ora butuh gunung kidul barang, roh ora butuh rapi. Paham kan? Ya ora butuh putus cinta, ora butuh pegatan, ora butuh macam-macam. Paham? Tapi karena dia nemplek jasad sing butuh mangan, butuh rabi, butuh wedoan macam-macam. Akhirnya roh tersiksa. Suatu saat kalau roh ini dalam bahasa manusia mati, ini dalam bahasa manusia mati. Ini hakikatnya roh itu tidak mati, dia kembali ke habitatnya. Ini disebut innalillah. Kita ini dari awal ya dengan Allah. Wa inna ilaihi juga kemudian nanti kita pasti kembali ke Allah. Dan itu diyakini betul oleh orang wahdatul wujud. Jadi kalau roh mati itu ya tidak ada mati. Terus sekarang itu kembali karena sudah lama mengalami keterpisahan mergo melok fisik-fisik dari ono kerja dasinan, ono nggo proposal ruwet to roh melok. Paham itu? Kita di roh napa melok roh. Lah roh ya tersiksa aku ora butuh mangan, ora butuh proposal bocah ngalor. Itu tersiksa.
Makanya dalam cerita-cerita Jalaluddin Rumi yang otentik di kitab-kitab begitu. Ketika beliau mau meninggal, muridnya itu nangis. Dari Jalaluddin Rumi, kamu jangan nangisi saya ini mau pesta, saya ini mau pesta perkawinan. Kamu tidak merasakan penyesalan saya. Saya ini lama menyesal karena harus hidup bersama kamu. Terus saya ini tersiksa karena mengalami alam yang rusak, yang fana. Alam yang fana. Harusnya roh saya itu di alam abadi, bukan di sini. Maka jangan tangisi kematian saya. Kematian saya adalah kembalinya roh ke habitatnya. Semenjak itu kematian dianggap malam perkawinan. Karena roh kembali. Walhasil nguniku cara ilmu tasawuf bahasa Arab jenenge wahdatul wujud, kena Jawa Yogyakarta Solo keadaan jenenge manunggaling kawula. Mergo sing rawan ngono rugen lho, Pak. Nek tak terangno detail. Jadi batuk mesti iki buku sujud kan. Niku sampeyan ilang. Dadi seksine terlalu ngawur cara teorine sinten Siti. Rugi kowe. Wis dari ya kentur. Kali coba mantan preman jak debat terus ora ngono mbok terus tak pateni kowe. Lah debat ini biar iso. Premane kumat. Ya ta preman jak debat ilmi. Ngono ku model. Kali Joko yo ora salah, bisa sing dina Umar nggih ngoten. So, Umar sahabat top, lha jak debat atau milih patenane ya Rasulullah. Gak iso dene ilmiah. Mantar preman pasar rukat terus jadi sahabat top. Debat yang milih mate. Ada wonten cerita wong Yahudi njaluk keputusan Nabi. Bareng wis diputusno Nabi cek mamang. Ndak tenang keputusane ngono dalam sengketa duniawi. Bariku takok ya Ali. Ya Ali, aku mau sowan ning Nabi Muhammad. Dikai keputusan tapi mamang karo kowe pilih. Sampai Ali dikai keputusan persis kanjeng Nabi. Cek mamang nek takok Umar. Takok Umar aku mau sing Muhammad, sing Ali dikai keputusan kok mamang, Mar. Cara kowe piye? Urusan kowe. Enteni, Cis. Entah dia melepuh buat apa? Uang diputus Nabi ora marah. Buat apa mati? Awe. Mereka mantan apa? Cara mantan intelektual kan ya wajar nggak uji kok percaya Nabi. Kan bareng cara Ali ya segera gak percaya kan. Cara Ali jangan. Lalu apa patene? Ya wajar nggak uji kok percaya Nabi, nak percaya ora itu Yahudi Muslim. Ali itu Gus Dur. Ada Gus Dur lah itu dia tenang. Ali jangan ngoten watake ngoten. Nasibnya padha. Ali itu ilmuwan yang jadi presiden gak sukses. Yang niru Gus Dur. Mergo ning dinggo negara wong pinter mimpin ra sukses. Wong pinter gampang maklumi. Lah misalnya kita jadi kiai wong pinter. Pak Yai santri ini pacaran. Maksud itu jangan anak seni wedok. Wah, ruwet. Terus malah dalil dinalina subuh syahwat minan. Iya, bodoh ketemu pelaturan. Paham ya? Ruwet tau? Mulane jogeman, iki pinter teman-teman itu jogeman. Sing biasa wae ana syariate sithik-sithik. Sing kamane ana santri pacaran tersinggung, ana santri nakal tersinggung. Sing ana rasane lha donya ana napa? Jadi nak guru kula nu urusan ilmu semi hakikat. Mulane mon nggih. Sehingga kayak Siti Jenar, cara pandang Siti Jenar itu masuk betul ning gone pemikiran para santrinya. Kados Ki Ageng Pengging, siapa masuk betul karena masuk akal. Cara mereka napa? Betapa tidak ada artinya fisik ini. Nah, kalau semua fisik ini tidak ada artinya, kemudian yang ada artinya itu roh, perjalanan apa? Perjalanan roh, sehingga diartikan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamatiku lillah. Lah kemudian sekarang sampean tak tanya misalnya ini latihan ilmu hakikat. Wa mahyaya lan penguripan ingsun. Kalau ingsun artinya fisik atau jasad, itu keliru besar karena jasad tidak pernah hidup. Yang hidup itu roh. Paham ya? Sekarang artinya wama mati itu apa? Kematian ingsun. Kalau roh itu tidak pernah mati, berarti kematian roh adalah keterpisahan dengan yang agung atau yang abadi. Dan semuanya itu lillahi rabbil alamin. Sehingga mereka mengatakan kematian itu satu pesta. Mulane kados Bilal ditakoki, ya Bilal, ketika murid-muridnya nangis bergape mati, Bilal ge seneng ae. Badan nalqal akhibah Muhammad dan wakisbah. Kalau nak mati malah seneng ketemu kekasih. Sebab itu kematian tidak pernah jadi problem bagi mereka sing soleh, sing
menembus ilmu hakikat. Paham? Tapi ilmu hakikat kayak ini itu yang diyakini Siti Jenar, diyakini Jalaluddin Rumi, diyakini para wali-wali wahdatul wujud. Dulu Syekh Husain Sinten Al-Halal. Itu kemudian melahirkan prahara syariat. Prahara apa? Syariat. Sebab itu Wali Songo, oke Siti Jenar benar dalam filosofinya, tapi harus dibunuh. Karena menjadi prahara syariat. Sama dengan yang dikatakan Nabi itu benar, tapi menjadi prahara syariat. Akhirnya disomasi oleh Umar radhiyallahu anhu. Jadi sebetulnya sama, pola-pola ceritanya sama. Intinya sebuah ilmu hakikat harus dikawal napa? Syariat. Nggih kula bolak-balik. Contoh paling gampang wit pisang. Wong nak mangan gedang kulitnya tetap dibuat. Tapi umpama gedang dari awal ora usah kulit, terus itu dadi gedang. Paham ya? Meskipun kon ape dipangan ya dibuat. Tapi kita tidak bisa membayangkan pisang dari awal tanpa napa? Mbah kekeringan, mbah bosok, mbah ora sido dadi napa? Pisang. Terus pentingnya syariat lagi begini. Mulane penting ngaji wali-wali syariat sing pinter kabeh Sunan Kudus, kabeh Sunan Bonang. Andai kan tidak ada syariat itu dunia pun mesti rusak. Contoh paling gampang masalah pornografi, porno aksi. Jadi jenar ada omongi ngono gue ngakak-ngakak deh. Dari pangeran wis pirsa, kowe nek klambi pangeran ora tentora ya ora usah klambenan. Wong ora ana gunane. Kalau yang paling penting ku nazarullah, kenapa kowe klambenan barang, wong kowe klambenan ora pangeran tetep pirsa. Nyatane di jenar nak mulang nggih coba klambenan nah intine napa? Dinya ada nabi Sunan Bonang. Nah, aku percaya kabeh nazarullah ora usah napa? Klambenan. Tetapi teori ora usah klambenan iki dinggo tenan. Mulane nek pas wiridan aliran sesat ciri utama. Kira klambenan tenan. Lah ruwet kok. Lho iki tenan iki cerita. Iki pentingnya ngaji nggih. Ben sampean ngerti variasi riwayat kemudian kita orang syariat harus kayak apa, kemudian kenapa menjadi aliran wahdatil wujud. Nah terus kita-kita ini kan orang syariat. Memang kalau manung syariat itu akeh kok sampean-sampean siji mesti ra kramat. Modele ora di duwe bingung. Urip syariat lho apa? Dineng bojo wedi, dineng tangga wedi, pengaruhe menurun. Pancen orang syariat itu banyak kriminal tauhidnya itu memang jelas. Melane kiai-kiai fikih nak ketemu kiai-kiai sing setengah jaga wedi mergo iso nebak atine. Ndekne meriang langsung. Sing kiai ra tau salat keramat padahal ngambungan wong. Sungguh dino salat pas waktu kok ora tau keramat. Wong ape buah utang tanggane iku keramat apane? Sing kono ngawur-ngawur son-sowan pirang. Meriang oleh syariat ngadepi wong hakikat napa? Mulane jogeman gitu dadi wong syariat sing ngene iku bahaya. Nah, kula mboten ngarah. Wis sampe dadi wong syariat sing ra keramat. Bahaya sekali itu bagi perjalanan agak. Kalau sering ketemu kiai-kiai yang terkenal keramat di Juwaduk tiang-tiang hakikat. Ditantang kanca-kanca kok wani, nah tantang aku tetep rawani kok. Mikir deh. Karena orang yang sama-sama ke jalur hakikat tetap punya alamat, tetap wonten sima diuji min asari. Cara pandangnya mesti sama. Kalau nanti ketemu murid, ya artinya yang ikut aliran Siti Jenar, dia ada sholat, ada apa, hidup di satu tempat gitu. Padahal dia bisa baca ihya. Dulu pernah mondok di Mekah, pernah di Irak. Ini ya meresahkan para kiai. Kemudian sebagian mereka minta saya suruh ketemu. Ya walhasil kalau ketemu pertama ya. Jenengan Gus Ba. Tapi zaman roh jenengku terperata arani muka sapa. Nggih biasa mawon. Kula ora usah kenal jenengan nggih kenal. Dadi kula biasa mawon. Lalu pernah ngajar-ajaran nih. Saya Gus ning donya tak enteni mau turu ngenteni mati ngono Gus kok repot. Jawaban kula terus ya. Sampai dari wong hakikat wong ngenteni mati bareng. Ya mati wis saiki iku. Terus ngenteni saiki padha-padha wis napa? Mati. Ya saiki wis padha-padha wis. Wis padha kabeh. Nah cara ilmu hakikat kan terus sama semua. Napa? Sama semua. Tadi makanya itu tadi. Pulau baleni maliki. Logika hakikat itu begitu ya. Roh itu ditiupkan oleh Tuhan ke kita. Kemudian roh karena ikut alam fisik, alam jasad, roh ngalami yang kita alami. Nggih. Ketika roh ngalami yang kita alami, dia tersiksa. Nah, ketika roh sudah terpisah dari jasad yang mengekang, yang memenjara ini, dia senang terus kembali ke Tuhan. Ini disebut innalillahi wa inna ilaihi. Nah, jasad ini kemudian menurut ilmu hakikat nggak ada gunanya sama sekali total. Hilang di telan tanah.
Lah kalau begitu jasad iki nak mbok agul-agulan. Gusti bathuk kula tak nggo sujud tangan kula ndi buktine tanganem wis ra ono. Bathuk wis ora. Mulane dari Siti Jenar, hanya wali bodoh kayak kalian yang punya ajaran bodoh begitu. Malah rasupan terus. Mulane Sunan Kalijaga semangat kan mata ini mergo tambah omongane glodro dindi. Tapi yang enggak disadari Siti Jenar yaitu tadi. Inti dari ilmu hakikat itu kan tunduk sama kersane Tuhan. Kalau sudah tunduk pada kersane Tuhan, kalau kersane Tuhan roh kita harus di jasad. Dan wujud jasad kita ini juga karena kehendak Tuhan. Kenapa yang wujudnya jasad yang karena kehendak Tuhan engkau ingkari? Sementara wujudnya roh tidak kamu ingkari. Toh wujudnya jasad ya bi iradatillah wa bi masyiatillah. Wujudnya roh ya bi wujudi bi masyiatillah wa iro. Harusnya fungsi jasad juga harus kamu akui toh Siti Jenar. Wong sekarang kita punya jasad ya bukan karena kita, karena kehendak Allah. Kenapa kamu ingkari? Berarti kamu ingkari kehendak meneng Siti Jenar. Makanya hakikat yang pertama saya itu pasti khayal. Lah Siti Jenar itu hakikatnya baru yang sampai khayal itu. Jika dia tersesat. Sebetulnya kalau sudah hakikat beneran itu tidak perlu khayal begitu. Artinya tidak perlu khayal. Jasad kita sing senajan ora ana gunane ini. Tetap piye wae wujudnya karena kehendak Allah. Juga kita harus terima. Apapun kekurangannya, apapun kenaifannya, ironisnya harus kita terima. Ini sebagai bentuk penerimaan kita pada masyiatil. Begitu juga keadaan roh kita sebagai penerimaan atas masyiatil.